Mae'r Urdd wedi trefnu lot o ddigwyddiadau I gyd fynd â chwpan y byd. A fi wedi dod I un sesiwn yn Ysgol Blaendulais I be maen nhw'n wneud. Beth yw'r daith ysgolion yma? Taith o amgylch cyn ysgolion chwaraewyr tîm Pêl-droed Cymru. Rhywbeth gyffroes dyn ni'n gorffen off yn cyn ysgol Rob Page hefyd. A beth chi'n neud yn y sesiynau? Mae'r plant sy'n ôl I ni wedi bod yn glwm efo gwasanaeth bod yma. Felly mae Mr Urdd wedi dod yn ei gwisg cwpan y byd gan gynnwys ei het enfus a mae wedi diddannu'r plant sydd yn ei gwasanaeth yn sôn amdan Cymreigdod, tîm Cymru a hefyd llwyddiant Ben Davies fel cyn disgybl. A maen nhw nawr yn cymryd rhan mewn sesiwn Pêl-droed gyda staff yr Urdd. Gwenllian, be ti wedi bod yn neud yn y sesiynau yma? Ni wedi bod yn pasio, neud piggy in the middle a fel mynd trwy gat o pethau a mae'n really hwyl. Ie, mae'n edrych fel lot o hwyl chwarae teg. Fwy well na neud y gwaith yn yr ysgol. Oes ti'n chwarae pêl-droed tu fas I ysgol? Ydw, rwy'n chwarae mastro gynnais. Pa safle ti'n chwarae? Centre mid. Fel yn Ramsey, ie? Ie. Thomas, cwestiwn mawr. Ife ti yw'r Ben Davies nesaf? Of course, cant. Ie, pa safle ti'n chwarae? Centre back. Ti'n centre back Ie, fyd? centre back fyd. Ben Davies nesaf? Ben Davies nesaf. Sut fath o ddisgybl oedd Ben yn yr ysgol? Gweithgar iawn. Ie? Dwlu wario pêl-droed, pob cyfle oedd e'n gael. Oedd yn bachgen drwg weithiau? Byddwn ni ddim yn dweud drwg, ond felly drigionus. Oes Ben Davies y dyfodol yma? Bendant. Byddwn ni'n dweud mae llwyth ohonyn nhw. Mae'r crw yma'n edrych mlaen I gefnogi Ben a tîm Cymru eto ym mis Mawrth.